Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ааигәа иҭыҵит ажурналист Саида Жьиԥҳа лышәҟәы «Амра шәахәақәа» захьӡу, уи Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа ирызкуп. Уаха исасцәаны иаҳҭоуп ашәҟәы автор Саида, бзиала шәаабеит, иара убасгьы аҭырқәшәахь еиҭазгаз Окҭаи Чкотуа. Бзиала шәаабеит, Окҭаи. Бзиара убап. Ари ашәҟәы акраҵанакуеит ҳџьынџьуаа Ҭырқәтәыла инхо рҭоурых ҭуҵаауазар, иара ашәҟәы иагәылоуп еиуеиԥшым азанааҭқәа рҿы аихьӡара дуқәа аазырԥшыз ҳџьынџьуаа. Ишԥашәызцәырҵи абри ашәҟәы аҩра аидеиа? Ашәҟәы аҩра аидеиа цәырҵит 2018 шықәсазы, мызкы Ҭырқәтәыла сыҟазаара иалагӡаны. Ҳҩыза Иуџьал Сергеигьы ҳа дыҟоуп, лара ҳлысасын. Аԥсуа дернекқәа, Кавказ адернекқәа иара убас лыуа, лҭынха, лҩызцәа рышҟа сасра ҳамҩахылгон. Убраҟа избеит иахьа Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа аӡәырҩы, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҟны рхы бзианы ишаадырԥшыз, рыхьӡ ҳаракны ишырҳәо. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аполитикцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, абизнес знапы алаку, актиорцәа, арежиссиорцәа. Нас мызкы иалагӡаны 15 материал рҟынӡа аӡәаӡәала рҭоурыхқәа ҭҵааны, аинформациатә маҵзура Спутник Аԥсны асайт ахь инасышьҭит. Facebook инҭаҳгала, ауаа ибзианы иақәҿырҭуа ианалага, убас еиԥш агәахәара сызцәырҵит, иааиуа 2019 шықәсазы, амҳаџьырра 155 шықәса ахыҵуеит, абри арыцхә инамаданы, 30-ҩык рҟынӡа рҭоурыхқәа ҭҵааны журналк аҳасабала иҭыжьзар, нас даргьы ргәы иахәон, ҳара ҳҭоурых азгьы ибзиахон, ихзыртәогьы ижәлантәқәа, иашьцәа, рашьцәа рбар, ргәы иамыхәарц залшом ҳәа. Аха, хымԥада, ажурнал ҭужьуазаргьы ахарџь рацәаны иацуп, Ҭырқәтәыла уцароуп, уаароуп, аекспедициа, уи 30-ҩыкгьы иаҳҳәап, иахьа, нас, ауаа дуқәа рыԥшаарагьы имариаӡам, ақалақьқәа урҭаароуп, уи, хымԥада, ахарџь аҭахын. Нас Гагра араион ахадара аиҳабыс Геннади Калистрат-иԥа Сыҷнаа ҳәа дыҟан, сыгәҭакы аниасҳәа, игәы иаахәеит, излаҳалшо ала ҳбыцхраауеит, балага ари аус, иҳәеит. Нас 2019 шықәса алагамҭазы ҩымз сцеит аекспедициа. Еиуеиԥшым ақалақьқәа, ақыҭақәа ҳарҭааит. 30-ҩык сгәы ишҭаз рхыԥхьаӡара иацҵеит, 77-ҩык рҟынӡа иҟалеит. Урҭ 30-ҩык заа сҩыза Иуџьал Сергеигьы асиа лырхиахьан. Ауниверситет апрофессорцәа, шәышықәса ирҭысхьаз дыҟоуп абра ашәҟәы афырхаҵа Лиуҭфи Ажьиба. Еиуеиԥшым абас жәла-жәлала аинформациа еидкыланы илыман, ҳаннеилакгьы убарҭ рыҿцәажәара ҳалагоит ҳәа. Аха нас уа ҳшыҟаз даҽаӡәы даргәалашәеит, аӡәы иҭынха дҟалеит, аӡәы иидыруаз дҟалеит, аӡәы иҩыза дҟалеит, убас ахыԥхьаӡарагьы иацлеит. Аиашазы имариаӡамызт аматериал аидкылара, сара имариашәа ус сгәы иабон раԥхьанатә, изызӡар 20-ҩык рҟынӡа санрыҿцәажәа, исылымшошәагьы сгәы иаанагеит, аҩныҟа схынҳәыр иаҳа еиӷьуп, баша сыԥхашьоит ҳәа, избанзар апрофессионалтә ҭарџьман сыцӡамызт, ауаҩы иҭоурых анҭуҵаауа, уи, хымԥада, нас ихәыҷра шықәсқәа инадыркны, иара убас Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа рҭоурыхгьы уаламцәажәакәа иахьатәи рыԥсҭазаара атәы узыҳәаӡом. Убри зегьы аҭҵааразы аҭарџьман дысҭахын. Аха нас дсыцӡамызт, излауз ала ус ҳаилибакаауа, нас аматериал еидыскылеит. Нас ауаагьы ргәы хыҭ-хыҭуа, ҳара ҳахь шәмааӡои ҳәа зҵаарақәа ықәдыргыло ианалага, уажәшьҭа нас излауоу ала исылсыршап сҳәан, ус аҵыхәанӡа саангылеит. Нас аматериал исыманы аҩныҟа санааи, аҩра сҽазыскит. Аха, хымԥада, сара сацәшәон, нас егьыздыруан, џьара акы саҩсыжьзар, џьара гхақәак ҟалап, аха нас иҭабуп ҳәа иасҳәоит Октай Чкотуа, убри аиҭагара инапы аналаика, аӡәаӡәала дрыҿцәажәаны, телефонла иҽрымаданы, аинтернет ала, абри абас аума ҳәа зегьы ҭҵааны, зегьы ииашаны ишьақәыргыланы исзыҟаиҵеит. Нас аурыс бызшәахьы уажәшьҭа ҳамшәаӡакәа еиҭаҳгеит. Иара Ҭырқәтәыла аԥсуаа ахьынхо аҭыԥқәа маҷӡам, ақалақьқәа ыҟоуп, ақыҭақәа ыҟоуп, шәара аус абажәуаз еиҳараӡакгьы? Аматериал абеизыжәгоз? Аматериал еиҳараӡак еидаҳкылеит Стамбул. Нас Адаԥазар, ҳаҟан Анкарагьы. Нас Ескишьеҳир ақалақь ҳаҟан, убраҟа иазгәасҭарц сҭахуп, убри сгәы дҭеижьҭеи акрааҵуан, аԥсуа телехәаԥшрала избахьан архивтә анҵамҭак, ԥшьҩык аҭыԥҳацәа Ҭырқәтәылантәи абрахь иааит, Џьынџьтәылатәи еибашьра аналагаз, убра дрылан 10-ԥҳак. Убри санлазҵаа, исарҳәеит Ескишьеҳир ақалақь дшынхо, ауниверситет аҟны аус шылуа, лара дыпрофессоруп, археологиатә ҭҵаарақәагьы мҩаԥылгоит. Убри дызбар сҭахын, ҳагьеиқәшәеит убри Ескишьеҳир ақалақь аҟынтә, лара дыҟоуп, нас даҽа арԥыск дыҟоуп, уи дқәыԥшуп, 25-ҟа шықәса ихыҵуеит, адәыӷба ныҟәицоит. Ҷыҷыла иԥа ижәлоуп, убарҭ рҩыџьагьы роуп Ескишьеҳир, егьырҭ еиҳараӡак аматериал Стамбул ауп ихеидаҳкыла. Иара ажанр иалышәхыз сахәаԥшуан ашәҟәы, аенциклопедиа ҟазшьа амоуп уҳәар ауеит аҩышьа. Иааркьаҿны, дара ирызкны. Ишԥалышәхи убри ажанр? Убригьы ишыҟалаз убас ауп, аҭарџьман сыцӡамызт, нас, ишысҳәаз еиԥш, сара исҭахын аочеркқәа. Аха аочерк амоушәа анызба, насгьы дара даара ҳаҭыр зқәу ауаа роуп, аӡәы итәы иаҳа ирмаҷны, аӡәы итәы иаҳа инеиҵыхны иуҩыр, иԥшӡахаӡомызт, егьиашахаӡомызт, нас абас еиԥш иҟаз аҟазшьа алысхит. Нас ҿырԥштәык аҳасабалагьы схы иасырхәеит, Руслан Гәажәба аҭоурыхҭҵааҩ ишәҟәы, убраҟа рыӡбахә иҳәоит Османтәи аимпериа аан, абри ишырҳәо еиԥш, Великие визири Османской империи, аԥсуаа рхаҭарнакцәа. Убарҭ рыӡбахә иҳәоит, убри иеиԥшны амҩа сықәнаҵеит ажәакала убри ашәҟәы. Аматериал хымԥада ирацәоуп шәанрыҿцәажәоз, аҭоурых иазку, 19-тәи шәышықәсазы рабдуцәа ирхыргаз атәы аӡәыр ишәзеиҭеиҳәозма? Хымԥада еиҭарҳәон, аха уигьы, иаҳҳәап, абри шәышықәса ирҭысхьаз абырг Лиутфи Ажьиба ҳәа иӡбахә сҳәеит. Убри 108 шықәса ихыҵуеит, аха убриаҟара ихшыҩ ҵаруп. Уи ҽнакала акәӡам, мызла уидтәаланы иуҩозаргьы, еидукылаша, иуаҩҳәаша даараӡа ирацәоуп. Аха сзыҿцәажәоз рҟынтә иҟан убас еиԥш, иаҳҳәап, рабдуцәа исабианы Ҭырқәтәылаҟа иқәнагалаз, хымԥада урҭ уажәшьҭа ирыздырӡом рҭоурых. Иаҳҳәап, 5 шықәса ихыҵны амҳаџьыр игәылацәа дрыцны, ма нас иидыруа џьоукы дрыцны Ҭырқәтәыла дақәшәозар, 5 шықәса зхыҵуа, нас еиҵагылоу абиԥара иреиҳәо иауӡом. Убас еиԥш иҟазгьы аҭагылазаашьа ыҟан, абра ашәҟәыҿгьы лыӡбахә сҳәоит, Абашԥҳа, убри нас, сымҩашьозар, Махариаԥҳа, убарҭқәа рабдуцәа зынӡа исабианы Ҭырқәтәылаҟа инанагеит, уи азы ихатәыз ақыҭа, рықәҵра шыҟалаз, урҭ зынӡа имаҷны ирдыруан, иҟоуп зынӡагьы иззымдыруа. Саида, журналистк лаҳасабала шәанрыҿцәажәоз, иаҳҳәап, иҵегьы инарҭбааны материалқәак рымхны, иаҳҳәап, аҵарауаҩ дцозар, ииԥшааша макьана инханы иҟоума, еиқәханы, убригьы ҳазааҭгыларц сҭахын. Еиқәханы иҟоу даараӡа ирацәоуп, абри аурыс имҳәо ицәаӷәам адгьыл иаҩызоуп, убриаҟара аинформациа идукыларатәы иҟоуп, аха ари ашәҟәы, ари сара схатәы проект ауп, егьыс аҳәынҭқарра ажурналистцәа адгылара рырҭар, сара сгәаанагарала, иаҳҳәап, нас есышықәса ҩыџьа-хҩык аҳәынҭқарра иалшаны мызкы, ҩымза експедициа иршьҭыр, еидыркылаша аматериал даараӡа ирацәоуп. Уи ажәлар рҿаԥыцырҿиамҭақәа, алакә, афольклор аганахьала, аҭоурых аганахьала иҭуҵааша рацәоуп, хымԥада. Даарагьы сгәы иалоуп убри аус иахьа иахьԥсыҽу, избанзар, иахьа аԥсҭазаарагьы акалашәа иҟоуп, иахьа шәышықәса зхыҵуа, хымԥада, нас уаҵәтәи амшгьы акала иҟоуп, уихьымӡар ҟалоит. Убри азы аҭагылазаашьа ахьынӡаҟоу аматериал ҳашьҭамлар, наҟ-наҟ абри аҭоурых аганахьала ицәыраҳго алитература даара иԥсыҽхоит. Октай, шәара хаҭала ижәдыруеит Ҭырқәтәыла аҭагылазаашьа, уи асовет аамҭазгьы иҟаз аҭагылазаашьа, абыргцәа шьахәқәа ыҟан, ажәабжь бзиақәа здыруаз аҭоурых. Иахьа шәахьынӡахәаԥшуа, убри аганахьала ахьысҳарақәа ааԥшуа иалагахьоума, мамзаргьы ҽакала иҟоу аҭагылазаашьа? Ҳәарада, уи иануҳәо угәы унархьуеит, аха иахьазы иаанхаз даара имаҷуп. Уажәы сара санхәыҷыз аамҭа сазхәыцуеит, ақыҭаҿы нас ҳазхьӡаз аиҳабацәа срызхәыцуеит. Иахьатәи усҟантәи аамҭа еиҿурыԥшуазар, абас урысшәала иуҳәозар, проценткгьы инха-инымха. Убри аара иаҳцәыӡхьеит, убри аара иаӷьны ицоит ассимилиациатә процесс. Аԥхьан нас Саида илҳәеит, уи иахьагьы инхазоуп, нас 100 шықәса зхыҵуоуп, иҵегьы нас аҭаҳмадацәа, еиҳарак аҭакәажәцәа, аҳәса аҩнаҿы дара-дара иахьеизынхо раҳа ирхьчоит, дара-дара еибыҳәо иахьаарго азыҳәан, уажәы рҿаԥыцҳәамҭақәа, рлакәқәа, убарҭ аҭакәажәцәа иԥшьааны ирцәажәазар, иаанхаз макьана ианаҳҵаша имаҷымкәагьы иоуп сҳәоит, аха ажәытә еиԥш иҿурԥшуа иаҟаӡам. Иара ашәҟәаҿы, Саида, ара сахьахәаԥшуаз, иуҳәар ауеит, хабиԥарак раҟара еидкылоуп ҳәа. Хымԥада, урҭ рыԥсадгьыл агәыбылра рымоуп, егьиуп. Аԥсны иаахьоу аҿарацәа еиҳараӡак аӡәыр дыҟоума, мамзаргьы аара зҭаху агәацԥыҳәара зауны шәахьрыхәаԥшуа? Сзыҿцәажәоз рахьтә ирацәаҩӡоуп Аԥсныҟа изныкымкәа иаахьоу. Иара убас рхәыцрақәа анҳацеиҩыршоз ирҳәеит Аԥсныҟа наӡаӡа ахынҳәрагьы шырҭаху. Даара агәахәара дуӡӡа снаҭеит уажәы ааигәа исаҳаит сышәҟәы иану афырхацәа ҩыџьа Аԥсныҟа анхара иааит ҳәа. Аӡәы Альпер Бганба иоуп, уи Аԥсны дыззымдыруа дыҟаӡам, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу. Иара убас абоксиор қәыԥш Енвер Бзагәа. Убри ус сыхәмарынгьы исҳәеит, сымшьҭ бзиазар ҟалап, сышәҟәы афырхацәа 50 процент абрахь Аԥсныҟа ихынҳәыргьы, уигьы ҳара ҳзы акраҵанакуеит. Сеихьынӡаздыруа, ашәҟәы анҭыҵ, аӡыргара Ҭырқәтәыла имҩаԥыжәгеит раԥхьаӡа еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы, убригьы ҳазааҭгыларц сҭахын. Аӡыргара мҩаԥган Адаԥазар ақалақь Анкара, нас Стамбул. Нас шәара ижәдыруеит ашәҟәы афырхацәа рахьтә абыргцәагьы шыҟоу, убарҭгьы агәхьаа иаҳмыргарц, доусы иахьырзааигәоу ақалақьқәа рҟны аӡыргара аиҿкаара ус иҳаӡбеит. Ибзианы ирыдыркылеит, иашазы, абри ашәҟәы сахыццакуан, избанзар 2019 шықәса, абри амҳаџьырра 155 шықәса ахыҵра иадҳәалан аҟнытә, абри ашықәс сахыԥар ҳәа сшәаны сахыццакуан, насгьы зықәра ыҟоу срыхьӡаны рнапаҟны ирысҭар сҭахын абри ашәҟәы. Убас агәахәара дуӡӡа снаҭеит, 90 шықәса ирҭысхьоу Ешреф Гандиа ҳәа дыҟоуп, азал данааҩнала иџьасшьеит. Сгәы иахәеит, абри иқәрагьы ыҟаны аӡыргараҿы дахьааиз, пату ақәысҵеит, иаргьы даара деигәырӷьеит. Абас ауаа ибзианы ирыдыркылошәа анубо, егьа уааԥсаргьы, уус иҵегьы иацуҵандаз уҳәо уҟалоит. Иара ашәҟәы хбызшәак рыла ишьақәгылоуп: аԥсшәа, аурысшәа, аҭырқәшәа. Аурысшәахь еиҭалгеит Зарина Баснык-ԥҳа Коӷониаԥҳа, уаха дҳақәымшәеит, аха аҭырқәшәахь, ишаҳҳәаз еиԥш, Октаи. Октаи, абри анеиҭажәгоз уадаҩра ҳәа акрышәԥылама? Шәара уи аганахьала аԥышәа шәымоуп, аха усгьы џьара иҵегьы инаҵшьны ак ҭҵаатәызма, ишԥаҟаз ианеиҭажәгоз аус? Уи нас гәыкала ианеиҭауго уадаҩра иага уԥыларгьы хьаас ишьҭухӡом. Аиашазы, уадаҩрас иаҳԥылаз, абри аиҭагаҩ, нас апрофессионал дсыҭӡамызт лымҳәеи, абри русура ахьӡқәа изылгаз ауниверситетқәа, ашколқәа рыхьӡқәа, иара еиуеиԥшым абри атерминологиа аганахьала аиқәымшәарақәа ҟалар ҳәа ҳшәан. Ианеиҭазгоз, нас сара ԥыҭк, ари Facebook-гьы аума, уи схы иархәаны рпрофильқәа рҟынтәгьы иаазгеит, дара хаз-хазы срацәажәеит. Нас аҵыхәтәангьы ианеиқәҳаршәа, аиҭага рызегьы рыцыԥхьаӡа иҳашьҭит, шәахәаԥш, ииашамкәа акраҟазар, еицҳариашап, гхак ҟамлакәа иҳашьҭып ҳәа. Убас еиқәҳаршәеит. Иара нас, ишылҳәаз еиԥш, даара ибзианы, еиԥшьны, еиҟараны еиқәыршәоуп. Сара убри азыҳәан иҭабупгьы ласҳәоит, аханатәгьы, иара ашәҟәы азыҳәангьы иҭабуп ҳәагьы ласҳәар сҭахуп. Избанзар, ари аҩыза иахьа уажәраанӡа иҳамҭаӡац, ҳара ҳдиаспораҿы апотенциалгьы ҳажәлар абра Аԥсны инхо ирдыруазароуп. Аԥснытәи аҭагылазаашьагьы, ҳауаажәлар рпотенциалгьы уа иҟоу рдыруазароуп. Ҳара наҟ-ааҟ ҳаиҭанеиааиуеит, аха цқьа еибаздырӡом ҳажәлар. Убри апроцесс даара иацхраауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Егьыс абри абиографиатә аенциклопедиа еиԥш иҟалеит. Ари наҟ-наҟ иадҵазар, абрагьы иҟоуп ус, Аԥсуа ҭҵааратә институт иҭнажьыз абиографиатә енциклопедиа. Убри амҩа иқәлап ҳәа сгәы иаанагоит, абри ауасхыр шьҭаҵоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Егьыс, нас, Иара абри аҩыза аусқәа иага рылшозар, ҳара нас аиҭагаҩцәа ус нас ҳмаҷуп, ҳрацәаӡам, аха аиҭага аганахьала ҳара уадаҩрак ауп ҳәа иааԥхьаӡаӡом, гәахәарыла еиҭаҳгоит, ҳажәлар ирыхәондаз абри аҩыза. Ашәҟәы иагәылоуп еиуеиԥшым азанааҭқәа ныҟәызго ауаа, насгьы аԥышәа ду змоу. Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарраҿы аус зухьоу, уажәраанӡа ишышәҳәоз еиԥш, ҳпотенциал ацәыргараҿы ашәҟәы уи аганахьала иӡырнагеит уҳәартә иҟоуп ҳара ҳзгьы иаҳзымдыруаз. Иаҳҳәап, иаҳдырқәогьы ыҟоуп, хымԥада иануп, аха иаҳҳәап, еиҵагылоу абиԥарақәа рахьынтәи аҿарацәагьы иҟоуп, хымԥада. Абри аимадара аганахьала, иаҳҳәап, рԥышәа, уатәи рԥышәа абрахь ҳамдара азыҳәаны, иаҳҳәап, ажурналистика аҿоума, амедицина аҿоума, аспорт аҿоума, убри кыр шәалацәажәозма, дара агәаҳәара уҩыза? Ҳалацәажәон, рыӡбахәгьы сҳәоит, Бераҭ Аӡынԥҳа ҳәа дыҟоуп, дэкономиступ, дыпрофессоруп, Стамбул ауниверситетқәа руак аҟны аус луеит, агәахәара дуӡӡа лымоуп Аԥсны дааны Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет дацхраарц. Ус изҳәақәоз ирацәаҩӡоуп лара лыдагьы, абла ҳақьым дыҟоуп, Зеқьи Лацәышба, уигьы адунеиаҿы ирдыруа. Адунеиаҿы еицырдыруа, абла ҳақьымцәа хәҩык, иреиӷьу абла ҳақьымцәа хәҩык дырхыԥхьаӡалоуп. Агәахәара рымоуп, изларылшо ала Аԥсны иацхраара рҭахуп. Аиҳабыратәи абиԥара абжьаратәгьы, аиҵбыратәгьы. Ианеиҭазгоз схаҿы-сгәаҿы инхеит Саид Маршьан ииҳәаз ажәак. Бизнесмен дуӡӡоуп, Ҭырқәтәыла иреиҳау холдингк аҿы аус иуеит. Иаб ус иеиҳәозаарын, иаҳусузеи атәым адгьыл аҿы, ҳаԥсадгьыл ахь ҳзымцои, ҳазкуи абри адгьыл аҿы ҳәа. Саид Маршьан убас иҳәоит, иахьа абри саб ииҳәоз ажәа сыҷкәын сара исеиҳәоит, иҳәеит. Уажә уахәаԥши, иаб ииҳәоз иҷкәын изеиҭеиҳәозар, ус акәзар, уа гәаӷьк ыҟоуп инханы. Ҳара убри аус ҳзадулар, абас. Нас уажәы Саид Маршьан иӡбахә анаҳҳәа, убас еиԥш иҟаз ажәагьы иҳәеит, убригьы сгәы иҭыҵӡом. Саб убриаҟара Аԥсны аӡбахә иҳәон, иҳәеит, иахьа иԥсыбаҩ Аԥсны исыманы снеир иԥсы ҭалошәа, иҳәеит. Аиеи. Убриаҟара, иҳәеит, игәы азыбалон Аԥсны. Абарҭқәа даара узырхәыцуа хҭысқәа роуп. Сара Саид Маршьан убри аҩыза дазхәыцуеит ҳәагьы сыҟаӡамызт, нас уи иусура даманы ицоит зны-зынла ауаҩы. Арҭқәа рызхәыцра ахагьы анимоу ыҟоуп. Убри аҩыза ауаҩы абас дхәыцуазар, уи адагьы иара ихшара, иаб ииҳәаз ажәа иара изеиҭарҳәозар, ус анакәха, гәыӷра дуӡӡоуп, аус адулатәуп. Иацҵатәуп абри аҩыза аус, убас сгәы иаанагоит. Ари шәара ишышәҳәаз еиԥш раԥхьатәи шьаҿоуп, шәара ишәҭахны шәыпроект акәны иҟоуп. Аԥхьаҟа аиԥш зеиԥшу аус ацҵара шәгәы иҭоума? Ари аус ацҵара исҭахуп, аха, аиашазы, апроект саналагозгьы ахы инаркны аҵыхәанӡа уи аспонсорцәа рыцхырааралоуп, хымԥада, ишҭыжьу. Даара иуадаҩын аспонсорцәа рыԥшаара. Уи Гагра араион ахадара даараӡа исыцхрааит, хымԥада, иҭабуп ҳәа расҳәоит, адгылара сиҭеит Александр Анқәаб, Гагра гәыԥҩуаак, араионтә еизара адепутат Реваз Бениа, Цандрыԥшь аҳабла ахадара аиҳабы Бадра Пилиа, даараӡа исыцхрааит. Аха абри аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара смоур, ус исцәыуадаҩхар ҟалап ацҵара, аха агәаҳәара сымоуп. Даргьы ашәҟәы ианахәаԥшуаз Ҭырқәтәыла инхо, нас ирҳәеит, иаҳзымдыруазгьы ҳдырит, рҳәеит, иара Ҭырқәтәыла инхогьы. Аха убас еиԥш даҽа шәҟәык бысҭыжьыр, Аԥсны инхои Ҭырқәтәыла инхои шәҟәык аҿы еидкыланы. Ҳара арантәи дара ҳдыруан, уагьы иахдыртыр ҳара ҳардыруан, нас еибадыррак аҳасабала. Убригьы сазхәыцуа салагахьеит, аха исылшо збап. Уи анышәҳәа, Аԥсны, иаҳҳәап, аҿар еиҳараӡак Аԥсны имаац ыҟазар акәхап, Аԥсны иазкны аҭагылазаашьа иҟоу егьи иабанӡардыруеи? Аԥсны иҟоу аҭагылазаашьа уажәы нас аамҭа ԥхьаҟа ицеит, аинтернет рхы иархәаны, аиаша шәасҳәап, ирзымдыруа акы ыҟоуп ҳәагьы сыҟам, аинтернет ала авидеонҵамҭақәа, аԥсуа ашәақәа дискқәа ирынҵаны ирымоуп, ирдыруеит Аԥсны аҭоурых. Убас иӡбахә сҳәар сҭахуп, актиор Серқан Аиқәысба ҳәа дыҟоуп. Абри сара насгьы арежиссиор Изель Ақаҩба, убарҭ еибыҳәаны иҟазшәа убас рҳәеит, ҳара ҳзанааҭ аҟны ҳшьақәгылеит ҳәа ианаҳԥхьаӡо убасҟаноуп, Аԥсны иазку фильмк ҭыхны ажәлар ирыдаҳгалар, убасҟаноуп ҳара ҳзанааҭ аҿы ҳшьақәгылеит ҳәа ианаҳԥхьаӡо рҳәеит. Уи иахьа еицырдыруа Изель Ақаҩба Ҭырқәтәыла дыззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам, уи асериалқәагьы рҿгьы иҽҭихуеит, Серқан Аиқәысбагьы убас, атеатри акинои рактиор. Абас ихәыцуеит ауаа, уи хымԥада угәы имаахәар залшом. Иара ашәҟәацәа ҳахәаԥшуазар, уигьы уазҿлымҳахартә иҟоуп, убригьы автор дазусҭоу ҳашәҳәарц ҳҭахын. Ари автор, асахьаҭыхҩы Борис Ашәба иоуп. Раԥхьанатә ашәҟәы анеиқәсыршәа, амакет зегьы анеиқәсыршәа, Ҭырқәтәылаҟа инасышьҭын, нас цәа ҽакын. Убри азҵаарақәак цәырнагеит. Нас хәыҷыкгьы сгәы снархьит, аха иаҳагьы сархәыцит, абри хәыҷык ацәа аԥсахзар еиӷьын ҳәа ансарҳәа. Нас дысгәалашәеит, абри нас амҳаџьырра атема, иахьатәи ҳаамҭа атема аныԥшыр сҭаххеит, нас саргьы сазхәыцуа саналага, дысгәалашәеит, Facebook аҟны ҩызара дсымоуп, Борис Ашәба, ҳасахьаҭыхҩы, Москва дынхоит, иареи сареи ҳаибаздырӡом, илакҭагьы сҭамԥшыцызт, аха асахьақәа рҟны избеит иусумҭақәа ишҭагалаз, нас сыҽимаздан, сиазҵааит, иҟалома абри ашәҟәы ацәа аиқәыршәара аҟны шәусумҭақәа схы иасырхәар. Хымԥада, хәыда-ԥсада, бара ишаабҭаху, иҳәеит, акоума, ҩбоума, хԥоума, сара, иҳәеит, сақәшаҳаҭуп ҳәа. Убри ибзоурала абас еиԥш нас ацәа ҟалеит, абра аҭоурых аныԥшуеит, ара иахьатәи ҳаамҭа, ҩганкалагьы уахәаԥшыр ҟалоит, Аԥсны амшын аԥшаҳәантәи арԥыс дгыланы дара дрызхьаауеит, мамзаргьы уантәи арахь иԥсадгьыл дазхьаауа, убас аҵакы аиуеит, убри Борис Ашәба иҭабуп идуӡӡаны ҳәа иасҳәар сҭахуп. Нас ашәҟәы хбызшәакны ишыҟаҳҵаз убасоуп, избанзар, сара аԥсышәала исыҩит, аха аԥсуаа рыдагьы ҳара, нас, егьырҭ амилаҭқәагьы ҳаланхоит, урҭгьы иаԥхьар сҭаххеит, иахьа Ҭырқәтәыла, нас, аԥсуа-абаза жәлар рхаҭарнакцәа абриаҟара хьӡи-ԥшеи рыманы ишыҟоу, иҳаланхо атәым милаҭқәагьы иаԥхьар сҭаххеит, иара убас даргьы, нас, рыӡбахә зҳәо ашәҟәы, нас, имаҷӡам, нас, изаҳӡари, схатәы бызшәа ззымдыруагьы ыҟоуп, нас, уиаҟара аԥхьашьагьы ззымдыруа ыҟоуп азы, ҭырқә бызшәалагьы еиҭаганы алшара роуратәы иҟаҳҵеит, даргьы иаԥхьарц еиԥш. Нас рсахьақәагьы Рсахьақәагьы, фырхаҵак, хԥа-ԥшьба фото инысымҩа иацны иҟалеит. Уа нас дара рхаҭақәа, рҭаҳцәа, рҩызцәа, рколлектив ихрыцу. Ари нас раԥхьатәи шьаҿоуп, апроект саналагозгьы, уи нас аҳәынҭқарра аиҳабыраҿгьы снеины, адгылара сышәҭ ҳәа сҳәар ҟалон, аха исылшо, исылымшо сыздырӡомызт. Убри аҟнытә исыӡбеит схатәы мчла, насгьы аспонсорцәа рыцхыраарала. Нас уиаҟара апрофессионалтә ҟазшьа амамзаргьы сыздырӡом, раԥхьатәи шьаҿоуп, уи нас аԥхьаҩцәа, изныкымкәа шәҟәқәа ҭзыжьуа ирҳәозар акәхап, аха нас иахьазы абри ауп исылшаз. Иахьынӡаздыруа, Ҭырқәтәылоуп иахьыҭшәыжьыз. Ҭырқәтәыла. Уигьы уаҟа ибзоурала акрыҟазма, ишәыцхраама? Зынӡаскгьы ауадаҩрақәа сԥымлаӡеит, избанзар, Октай заа игәы иҽаниҵахьан, атипографиа зтәугьы дгәыгәуп, Ерқан ихьӡуп, сымҩашьозар, ус ами? Дыжәдыруеит. Убри исысҭижьит ашәҟәы, ақьаадгьы ахаҭабзиара ҳаракны иҟалеит, иҭабуп ҳәа иасҳәоит, гәыкалаҵәҟьа ус шадиулаз убаратәы иҟоуп. Иҭабуп уахатәи ҳаиҿцәажәаразы, ари шьаҿа бзиоуп. Шәаԥхьаҟагьы ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьаҳшьоит. Иҭабуп. Октай, шәаргьы даара аџьабаа дыжәбалоит, аиҭагара ус имариаӡам, уи ус иаҳҳәоит, аха ашәҟәы унапаҿы ианааилак егьа аҭахымшәа убоит, аха уи аџьабаа дуӡӡа ацуп, иаҳдыруеит. Ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит шәаԥхьаҟагьы, иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы. Иҭабуп. Ҳтелехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуааит, абзиараз.